Che mi mostri in jungle? C'è chi frene? Ma te lo dico Te secondo me mi fai vedere Orramus mo? No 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 Ma te lo dico subito Chi me vuoi gioca? Te secondo me sei un cavallo pazzo player Sei il cavallo pazzo player La cavalco tutta ma sai Il cavallo pazzo Adesso avete visto I ghiaccio che è il cavallo pazzo Che rutta mi fai Col cavallo Che rutta mi fai Quello che tiro dritto Pazzo Fa proprio dritto si Se fanno subito un paio De giocate pazze o la va o la spacca Questo game deve Come il game nostro Questo le prima è finito a 20 Questo deve finire a 20 Non so come finire a 20 Ma deve finire a 20 Dice a lui Serve che pure io tiro dritto Vai Sto subito aggressivo Famo qualcosa Mida Pazzo Pazzo Ma che cazzo fai Ma che cazzo fai? Ma si Flash exhaust Flash Ma ero salvato nel chilling Ma che del chilling Gli sei andato sotto torre a cazzo di cane Bro nel chilling Dai porco dio Ma sei un tumore Ma pazzo Ero nato nel chilling Che cazzo fai Cazzo fai Ma si Ha preso tutto Quella si va a fare l'altro scatto Ma sei al treco Negari Ma sei orrendo E ha fatto Mol 4 Quella Ma devi farti Tutta la giungla Brutta merda Ma si Qua mi serve Aiuto qua Porco dio Sta botta Bastarda Ma perché questo ha flashato Cioè Il mid avevo vinto Ormai Era vinto Quella c'aveva un HP Un po' da più gioca Il k Distrugge subito Ma non è Distrugge il chill Nel chill Eh nel chill Ma io voglio vedere Do subito Fa vedere Chi comanda Mid A questa Pazzo io mi vado A far rust E poi gli famo vedere Quella mid Come se Come se Giostra La faccenda Attento Attento Mide Fazzo Però easy Non c'ha Lo stun Ok Questo è in 10 secondi E' Cotto e Fai manda botte Che c'è Una colosa opportunità Ha flashato Che quello ha flashato Per dargli lo scudo Questi c'hanno tutto Ah Porco Dio Questi ce muoiono All up And you die How Come Come è possibile Yes C'hai 3 secondi Per usci dalla mid Fre Oh arrivo Arrivo top Bro Bro sto già top Cavarca Fre Siamo morti Altro Che cacca Guarda Dai Jack Eh ma Jack dorme Big bro Big bro Big bro Mamma mia Oh no Ho fatto toglie Ma quanto toglie Eh sì Se scala Se scala Oh no Ma questo non c'ha tutto sto mano Oh cazzo Mamma mia è bello Com'è bello sto Ione Una delizia per gli occhi Cazzo sto game è vinto Cioè non so se hai capito che sto game è nella saccoccia Dillo ad Aphelios Sì Aphelios lo annienta Eccolo qua Cazzo sta a fare il malandrino eh Guarda che lo distruggo Oh porco dio Questa Lo anniento eh Oh c'è tua Oh Qua c'è stava il Baron eh Ah sì siamo pazzi Ah sì questo è un Baron pazzo Siamo pazzi Porco dio Quanto corre No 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 Eh sì ho killato Aphelios Cazzo c'ho tre oggetti Che cazzo ti prendi la vita Oddio che stavo a dire No No ma grazie di 42 Gibbo grazie di 29 Ah capo Tranquillo Ti prende la piantina Quando è pulito il tutto E mi leva le cose apposta Oh Porco dio Darius Che cancro Non è che la potremmo finire C'è sindra in 5 Ecco C'è un cappello Dal charm Oddio Oddio della madonna Eeees Deto grazie dei sei Sei folli Vorresti vedere Le live del K Che ti dici Dio ma pazzo Ma sa gioca Sparapalle Ma sì Vabbè tu dici Tu sei io Sì io so pazzo Ci vuole lei The night Is my veil Sì pazzo Sto puntando proprio a lei È la più bella È la più gloriosa Porco dio Devo rigiocarti per forza Vabbè se gioca a Yasuo È la più fantastica È l'Evelyn del Chucky Si narra Che veniva asciugata poche volte Ma quelle poche volte Entrarono nella storia Ah dici Dici proprio Non mi devo preoccupare Chill Chill Aspetta Sto sul cinquantino bro Pazzo aspetta Apri Con la filpa C'ha le tasche C'è bro Pesca poi dentro quelle tasche Perché c'è già C'è già C'è già il game Il game ho trovato così Eccolo Eccolo Lo metto in saccoccia A few inches later Ma Gragas Non fa un cazzo Ma è stato per torno indietro Sì Perché ero morto Non ci arrivavo a prescindere Pazzo c'è un tornato pronto Che è magico Era magico quel tornato Arriva al flank Arriva al flank Dalle retrovie Hai flank Hai flank Eh ma il brodero Non ulta Flank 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 Pazzo Oddio Sono pazzo Mamma mia Eh Gragas Non ulta Non ulta Gragas Cioè ce la sta perdendo Di proposito GG Eh più di cose in posto Facelo Ah sì No Lo sformaggio già Eh non ce l'ha Ce l'ha trollata dritto Gragas Non vuole ultare GG GG Non ha voluto Non ha voluto ultare Ecco player Gragas Ce l'ha voluto Da dire dritta Non like Se te porta subito No si scherzo 9x Gragas Strolling Che Gragas Stava sulla Graziella 9x Gragas Strolling Racist Gragas On Graziella Modificata Alla va